ho tuag tuag tab sis sab los tas. Koj kuv xa tsis tuag kuv tsuas tsuam nkaug xwb. Yog mus tom qhov ne, kuv tsam nws vias qhov no mus ne. Yog nws txhob vias, nws vias kuv tuaj tod. Nyob nram hav ces kuv dhia pem los. Thaum tsab nyob teb, tsis nyob tod. Thaum tso plhuav ces kuv tias yog aub tom tod no ces tua kiag ces. Tsis nkaug, mas tsis paub ntsis no, nkaug, nkaug teg aub tua. Cov me nyuam aub tsis caum, caum pog liab thiab dawb dawb nkawd xwb ne, tus tub xwb ne. Daj los ua los tso. Aub kub siab tas tas.